Sulcis, disterraus perdius in mari. Sa Guàrdia Costera, cun s'agiudu de s'Aeronàutica Militari e de sa Guàrdia de Finàntzia, est circhendi de agatai una barchitedda cun in pitzus catòdixi disterraus partius de Algeri e deretus in Sardigna agiumai lòmpius a unus cuaranta chilòmetrus atesu de sa costera de Teulada, segundu cantu scritu de s'Ansa, ant agatau una barca de linna longa dexi metrus, acapotada e nisciunus in mari. No est siguru chi sa barca siat sa matessi partia de Algeri, is circas sighint. S'agitòriu chi at fatu partì sa circa est lòmpiu de sa centrali natzionali de sa Guàrdia Costera. Un'elicòteru de s'aeronàutica de Deximu Mannu at fatu unus cantu girus in sa zona po circai a is disterraus o a su mancu is corpus issoro a pillu, perou no ant agatau nudda. Intamis chi is circas sighint, funt circhendi de cumprendi chi sa barchitedda agatada francas a susu in Teulada potzat essi sa matessi sinnalada in partèntzia de s'Algeria o chi is disterraus, cumenti funt lòmpius in sa costera sarda, dd'apant abbandonada in mari. Fogu in ìsula de Santu Perdu. Cun sa basca e su bentu funt torraus a cumentzai is fogus in s'ìsula. Funt tres is fogus chi ant afainau a is òminis de sa protetzioni tzivili, a is vìgilis de su fogu, a su corpus forestali e a is voluntàrius. Sa faina prus imbustiosa, sa de Caruluforti in localidadi Punta de is Acoccas. In su logu, paris a is iscuadras de terra funt lòmpius dus elicòterus de sa Regioni e unu Canadair. Un'atru fogu at tentu in Gaddura, in Monti. Po ndi ddu studai est serbiu s'agiudu de unu elicòteru, su de tres at tentu in Uda in cussòrgia campidanesa, innui is iscuadras de terra ant pediu s'agiudu de dus elicòterus. Po immoi No ant arregistrau dannus a siendas, domus o personis. Cultura, Giunta aprobat progetus. Tenit s'intentu de favoressi su creximentu de is impresas culturalis e amellorai sa malia turìstica de su logu, finas e cun s'integrada de arresursas e de servìtzius localis. Sa delìbera aprobada de s'Esecutivu e bogada de s'assessori a su Bilàntziu Raffaele Paci, paris a s'assessora a s'Istrutzioni Pùblica e a sa po sa Defensa de s'Ambienti Donatedda Spanu, su progetu est postu in sa programada aunia duamilla e catòdixi-duamilla e binti po s'amelloru de is impresas e ddoi capint is inditus po ponni in atu progetus culturalis e de chistida de su patrimòniu culturali e naturali e de is produtus culturalis audiobisivus. In particulari in sa delìbera ddoi funt fainas inderetadas a sustentai investimentus in infrastruturas culturalis, gastus po finantziai progetus e fainas culturalis, gastus de crescimentu de prodùsida e de spartzinada de obras audiobisivas e su cuncordu de audiobisivus de interessu regionali. Is fainas podint essi inderetadas finas a benis de su patrimòniu culturali de propiedadi e a disponimentu de unu sugetu pùblicu e podint essi propònnius e cuncordaus paris a sugetus pùblicus de impresas de sa banda culturali e naturalìstica chi traballant in Sardìnnia. Progetu Putzusella in Monteponi. Torrat a nasci Putzusella in sa mina de Monteponi in Igrèsias. Su fràigu de Putzusella, unu de is testimòngius prus arrapresentadoris de su patrimòniu de s'archeologia minera de Sardigna, chi s'Unesco at decrarau de valori universali in su millenoixentunorantaseti, s'est degradau in is annus po nexi de no essi imperau e po farta de arregulari mantenimentu ordinàriu. In custa cunditzionis, s'assòtziu Putzusella at presentau a s'Igea unu proponimentu po torrai a imperai su situ cun s'intentu de ddu mudai in museu innui aparai totu is machinàrius chi tambeni s'agatant in is localis de s'oficina mecànica, in su locali de is fòrgias e in su de is maistus de linna, chi funt postus in dus livellus e ocupant una superfitzi de giai millecincuxentus metrus cuadraus. Paris a s'obra de amparu e arrennovu de su patrimòniu archeològicu, ddu at ai s'aparada de una mosta permanenti asuba 'e s'obra lòmpia innantis de su ministru Quintinu Sella in favori de sa banda minera de Sardìnnia e de àteras mostas temporàneas de arti clàssica e cuntemporànea. Su mericeddu de sàbudu bintotu de maju de is tres e mesu a is cincu e mesu e domìnigu bintinoi de is noi e mesu a mesudì e de is tres e mesu a is cincu e mesu at essi oberta a su pùblicu de badas s'oficina mecànica cun abisita ghiadas a cura de s'assòtziu Putzusella e de unus cantu studiantis in formatzioni pràtica. Cunvegnu, Serrai su circu de is abusus, cenàbura bintiseti de su mese maju a is ses in su Tzentru Culturali de bia Cattaneo in Igrèsias ddoi at ai su cunvegnu Serrai su circu de abusus, a cura de s'assòtziu Deu no timu. Su cunvegnu at a oberri cun sa proietada de su filmi curtzu S'amori impossìbili de su dirigidori e pedagogista Christian Castangia e a is ses e mesu s'at a fueddai de s'importu de su traballu cun is òminis.